Futú ókkol, tuáñra Ruáingga fuain né? Ói. Tuáñra Ruáingga hoddin ki zanon né? No zani. Ruáingga mani ki no zanos? No zani. Asóle añárar kemfor mazé zedún fonná forar, inor mazé honíkkare honó fuaindóre Ruáinggar babote, Ruáingga hoóde zinis yián ki, Ruáingga hoóde lofzó yián hontú aiccé, yián honíkkare no cíka. Yiánolla bóli añárar sámottú ziín néki gura gura fuain ókkol dé uçér, gura gura fuain itará dé mani Ruáinggar mani ki no zane. Ar hás gorí zedún burá manúic ókkol asé, itaráttu zodi Ruáingga mani ki fusár loito sailé, Ruáingga mani añárar yián hoó. Ruáinggar mani ziyán asé hás, yián no zane. Tóile futú ókkol, tuáñra Ruáingga mani ki yián cíkilo, ar tuñíyo cíkilo fúañti. Ruáingga mani óilde ziín néki añctho de 9 sencurir dormiyanor mazé. Ehón soledde 21or 5 sencuri, yián óile yá accíl de añctho de 9 sencurir dormiyanor mazé, ziín néki Arkánor mazé táki accíl, inóre hoóde Ruáingga. Ki? Ruáingga. Dhoóñr gorí hoó. Ruáingga. Eé, Ruáingga hoóde word yiánore duiyán word loiyóre banai giyé. Ekkán óilde Ruhíng, ar ekkán óilde Giya. Age Ruháng cóor accíl de yiánottún Ruhíngore loiyé Giya mani ki? Takoiya. Giya mani ki? Takoiya. Tóile Ruhángot táki dé inóre hoóde Ruáingga. Ruhángot táki dé inóre ki hoó? Ruáingga. Ruáingga. Dhoóñr gorí hoó. Ruáingga. Eé, toi Ruhángot táki dé inóre Ruáingga bóli hoó. Tóile Ruáingga ókkole Arkánor mazé keéngoríyore Islam dórmore kobul gorí faijjé, ki Arkánor mazé honó nobi giíl dé, náki Arob mollukottú endilla musolman manúic ókkol aiyére Arkánor mazé tákiyére Ruáingga boinné dé. Yiáno no. Arob mollukottú musolman ókkol aiyére Arkánor mazé tákiyére Ruáingga boinné dé, yiáno no. Zin Ruáingga hoóde yián, Ruáinggar uore Islam dórmo keéngorí kobul óiye yián hoilé, hontú kobul óiye yián bicí sual aiyé, yián tuáñra zano né? Honó mottobot cíkaiyé né? No zani. No cíka. Honó eskulottú no cíka. Honíkka no cíka. Hás gorí aññí hoi fari de ki, honó eskulot, honó mikká, Ruáinggar mani, Ruáinggar histori, Ruáinggar razuan, iín honó mikká cíka cíki nái. Nizoré nize no siniyére ar zon loi thanathaní gorí. Nizor kaháni gín honíkka no zani, kintu ar zonor kaháni foitto dua diyé zagói añárattú. Tóile Islam dórmo Arkánor uore, Ruáinggar uore keéngorí kobul óiye hoilé, tinnó zator maincóttu, tinnó zatottú Arkánor uore Islam dórmore aní faijjé. Hodin óilde Sufi, ar hodin missionary, ar hodin óilde Arob mollukor hodin manúic, ziín néki códori goróya manúic. Tóile itarar torfottú yó Arkánor mazé Islam dórmo ainné. Arob foddiyattú fugor acá foijjonto aiyére Arob foddiyattú Arkán foijjonto códori goittó. Entú ei itará códoror manúic iín ókkole Arkánor mazé Islam dórmore foilaiyé. Tarfore 2 nomboror mazé hodin Sufi hoiyére hodin musolman koum ódde, itará yó Arkánor mazé zaiyére ódde Islam dórmore foilaiyé. Itará ziyán néki Bangladecór ge asé, doijja asé, doijja yiánottú foijjonto jaáñs loiyére ai, Bangladecót foijjonto aiyére, hás gorí Bangladecóttu uggúa manúic giyé, e manúic íte foijjonto, e manúic íba uggúa bodda alem manúic accíl, yó uggúa yó dó hás gorí Arkánor uore Islam dórmore foilaiyé. Ar ekkán óilde hodin dawot dede manúic accíl, e dawot dede manúic íne hás gorí Arkánor mazé yó dé Islam dórmore foilaiyé. Keéngorí foilaiyé en hoilé, itará Arkánor mazé keéngorí giyé en hoilé, itará códori gorar hodin mossús loiyére, itará furá duniyair mazé Islam dórmore foilaibolla hoiyére neillé dé e thaimor mazé, zaré ziyán mazé fai yían mazé Islamor dawotoré dito, ar zetará kobul goittó, íte kobul goittó, no goittó, ítará honó fala zuri no goittó. Tóile itará ódde Arkánor mazé foijjonto zaiyére Islam dórmore foilaiyé. Tóile tuñí zani faijjó bóli acá gorír. Tóile tuáñra zani faijjó né futú ókkol? Zani. Hé. Tóile tuñíyo zani faijjó, fuain íneyo zani faijjé, tuñí ar zonoré zanaibólla share goró. Assalamu alaikum.